Ia, ou te toe faatalofa atu i le maimoaga o le tatou atunuu, o lea ua faatoa toe maua ia se avanoa e mafai ai ona maua se faasalalauga tuusao e faaauauina o le tatou polokalame o vaaiga mai Samoa. Ia, o le aso, ia, o nisi o vaaiga, ia, i nisi foi o fale taalo i Tuanaimato i Faleata. Mo le silafia o le vaiaso na tea nei, sa tatou, sa tatou maimoa maasiasi ai i nisi o atinae a alualu i luma o le tatou atunuu, ia e pei ona i ai ia tuamaota o le Malo i le eleele fou po o Matagela 2. Nisi na o vaaiga, e le o toe mamao le faaiuga o le masina nei pe o le masina fou foi pei ona faailoa mai e tatalaina ai ia lea foi nofoaga. Peitai o le aso, e pei ona outou silafia ma manatua foi ia fale taalo o lo tatou atunuu i Tuanaimato, lea sa faia ai taaloga na muai fausia mo taaloga o le Pasefika i le 2007. Ia lea foi na toe faia ai taaloga i nei faalua. Ia, ae o lea la, ua tuufua nei fale ma ua faaaogaina nei e asosi taaalo, ia pei o netipolo lea e le i mamao e se aso atu ona fausia isi malae i tua atu i nei. Ia, i le nofoaga e pei ona i ai le malae fale foi lea mo taaloga eseese, le 100 mita le umi o le fale lea. Ia, e pei o le netipolo, o taaloga volipolo, o mo taaloga eseese e oo foi i le badminton, o le tenisi, ia e faia i totonu o le fale lea. Ia, i le multiple gym lea e le i leva nei ona fausia. Ae a tatou mafaufau i le fale taalo lea e pei ona, o le a le mea o faaaogaina i le aso e pei o le fale aau. O lo o tumau pea ona faaaogaina le fale taalo numera 1 ia i nisi o taaloga volipolo, ia ma netipolo po o le pasiketi. Fale taalo numera 2, ia e tele ina faia ai ia fuafuaga foi a le Malo po mo hire e nisi o ekalesia e fai ai latou lotu tuufaatasi ma tulaga faapena. Ae o le a e maimoa i le nofoaga lenei i Tuanaimato, i le fale aau, ia ua le o toe faaaogaina i le taimi lenei, a o lona vaitaele, ia o lea e poloka atunuu i fafo i le tulaga o le faamai, e mafai ai ma noanoatia ai o tatou tagata, ia ae silasila foi la ia Samoa i le tulaga lea e i ai ia le tatou fale taalo lea i Tuanaimato, tatou fale aau i Tuanaimato. Ia, o le taimi nei, ua faaaogaina le fale aau lea mo taelega a fanau a le atunuu. O lo o matua tatala, a maimoa mai foi le itu lea, le nofoaga lea sa faaaogaina i le fono foi lea a atu laiti o le Pasefika po o le SIDS, lea sa faia mai Samoa. A lea la ua fausia e nei atu falega faleoo ia. Ia e mapu mai atunuu, le atunuu foi lele i ekalesia o autalavou ma faalapotopotoga eseese. E omai la e faamautu ai i, ia ma agai mai ai mo taelega. O le Aso Toonai lenei, aso 13 Novema, faatumulia foi aso taitasi talu ai le vevela o le tatou atunuu i lenei vaitau, e ua fetaui tonu lava ia ma le tulaga o le aumai o fanau i nei, ia e faamalu ai, ia ma maua ai foi so latou fiafia ma taaalo ai. Le pito lea, ia o le matua tele lava o le vaitaele lea mo fanau laiti. E nonofo ai foi lava ma le aufaigaluega e mataituina ia le ia fale taalo ia nai fanau laiti mai le tulaga o lo latou saogalemu. Ia, ae manatua foi o fafo mai i inei o fale taalo ia, o le fale aau lea, e i ai ia vaega foi e o le vai ia, ia e sauniuni ai foi ia tama taaalo pe a faia mai i inei ni taaloga. Ia, e faamalosi pe warm up ai foi, ia ma sauni atu ai mo taaloga i totonu o le tatou fale taalo. Ia, ae a silasila la i ai, ua matua tumu ai taelega. O lea faatoa o atu isi taelega i inei. Ia, a o lea e gasolo mai lava le mamalu o le atunuu e faaaogaina le tatou vaitaele lenei. Maimau e pe ana faapea o lea e maua le avanoa ma le poloka ia femalagaaiga. Se mea manu o le taimi lenei o le tausaga, Manaia tele tatou te tafafao ai i Samoa, ia ma faamalu ai foi i le fale taalo lenei ma le vai taele lenei ua tatala i le atunuu na o le $10. Totogi lea i ai $10 tagata matutua, ia ae $5 mo nai fanau laiti. Ia ae silasila mai, o isi fale taalo tetele ia i le pito i luga, se taimi o le vaiaso lenei, ia o le a ta galulue ai, ia ma tuuina atu nei faasalalauga foi lenei i Tuanaimato i le fale taalo mo taaloga eseese la lea pei ona ou faailoa atu. Ia, vaai foi i nisi vaaiga fou ma fale tetele ia ua fausia e le tatou Malo, matuai mautu o le tatou atunuu i taaloga foi faava o Malo pe afai e mai i Samoa. Matuai mautu lava fale taalo nei. O le pito atu i lalo i o, le agai atu lea, a silasila mai i inei i le itu lea, o le pe a agai lau silasila agai o le pito le la, e oso atu ai le auala ona e tau lea i le fale o lo o faaaogaina le vaega foi lea o le siisii, siisii ua mea mamafa i le pito la i o. Faasolo mai i le isi itu lea, agai i le pito lea, o lo o i ai le lalo atu i o, ia le fale taalo numera 2, ia lea ua faia nei ia faigalotu ma faatasiga a Ekalesia o taaloga foi faalapotopotoga ia i lalo na. Faapea ma le fale taalo numera 1 e sosoo atu ai i le pito i tai i le tulimanu. Ia, a o nofoaga atoa nei pei o le mea lea e te silasila mai ai i fafo, o i inei sa faaaogaina i le taimi o le fono lea a atumotu o le Pasefika po o le SIDS sa faia mai Samoa, sa tumu uma ai faleie i le nofoaga lenei. Sa i ai uma faaaliga o mea o faalauiloa eseese a kamupani aemaise foi o tu ma agaifanua a Samoa ma ana meataulima. Ia, a lea la ua fai nei e paka ai taavale, ia, i latou foi, ia ma le atufalega sa fale Samoa lea e te maimoa mai ai. O le matagofie ia, ia mo mapu mai ai lo tatou atunuu foi lea, ia ma agai mai ai nai fanau e taeele i le tatou fale taalo. Faaaogaina ai le vai nei le fale lea o le tatou Malo, ia ma maua mai foi nai seleni e fesoasoani i se isi vaega e atinae ai fale taalo le matausia, ia e pei ona i ai i le taimi lenei. Sina vaaiga puupuu lena, mai sia foi vaega o le tatou atunuu ma atinae o le tatou atunuu mai Samoa nei, le fale taalo po o le fale aau i Tuanaimato. Ia, ae o se taimi o lenei vaiaso, le vaiaso fou, silasila foi i nisi o fale taalo o le a tatou taamilomilo lenei vaiaso i nisi o vaaiga fou ua i ai le atinae o Samoa i le tulaga le itu tau i taaloga. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia manuia lava le Sapati ia i lo tatou atunuu Samoa. Faasoifua ia.